Abahlali baseMotherwell bathi bavuke ngentseni bayokuma kwiityhu ezinde kwaSASSA ukuyokubhalisela izibonelelo zabo. Bathi bama kule migca kungekabethi nentsimbi yesi-8 kodwa bangancedakali ngemini enye. Umama uViolet Sundu oneminyaka engama-80 ubudala nohlala kule lokishi ngomnye wabahlali abathi le ofisi iyasilela ekuncedeni abantu ngokukhawuleza. Utyhola ngelithi nempatho abayifumanayo imbi. Hayi, asixoliseki mntanisekhaya tu. Mna ke for one nabanye abantu baninzi abantu abadla ngofika apha bathukise bathini. Asixoliseki izinto zalapha ngoba mna ndina 4 years ndisenza indodla yabadala isibonelelo. Zange ndafowunelwa, andizange ndafowunelwa. Bathi bona bayandifowunela uba ndizise into uvele ukhutshwe. Ngamanye amaxesha uthi ungagqibanga nothetha umamela uba yintoni lena uyizeleyo, kuthiwe phuma. Kukho igame endakhutshwa apha kwenja, ndakhutshwa kwathiwa kum mandiphume. Kwathi i-security mayindithathe indilahlele ngaphandle ngoba kaloku ndizobuza ngelo xesha ndandizobuza uba kwenzeka njani na, ugqirha ufika nini and le nto ithatha mhlawumbi ixesha elingakanani. Ngoba kaloku kukho abantu endibaziyo endingabalathayo abazemva kwam nendihlala nabo basekuhlaleni abahlala iinyanga zibe 3 zibe 4 babizwe abasebegqibele omnye afike apha afike enziwe loo nto kangaloo mini. Omnye umhlali nongafunanga ukuvela kumabonakude uthi yena nomama wakhe bafike phambi kwentsimbi yesi-6 kusasa kwade kwabetha intsimbi yokuqala bengekancedwa. Ndingakhalaza ngento yoba kuslow kakhulu phakathi, like ityhu imuva kade. Umama ngobe phakathi noba she spent about 2 to 3 hours ko esenza into enye. So and abatsho ke noba yintoni ingxaki, like ba excuse ba ngicela nis excuse ngento ethile ngento ethile abathi cwaka bayaseka nje sihlale nje. And omnye mhlambi xa ephumile uyava that siyamamlisha siyathetha but still akatsho ba hayi sixoleleni kwenzeka u1 2 3 nix. I-ofisi kaSASSA eMpuma Kapa ithivile ngezi zikhalazo yaye izaqinisekisa ukuba abahlali baseMotherwell bafumana iinkonzo ngokukhawuleza ngokuthi kuziswe iinkonzo kwiindawo ezifana neWesley Estate eNew 29 kunye naseColchester ukuphungula inani labantu abadinga uncedo kule ofisi yaseMotherwell. Oku kuza kuqala ngomhla we-10 kweyoMqungu kunyaka ozayo yaye uncedo kwezi ndawo luza kufumaneka 4 evekini. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSandile Njongi, eMotherwell eGqeberha.